namni si saahibu wanni si hedduu beesu waa sadii. Taayitaa, beekumsa, qabeenya. Taayitaa qabannaan hundi mammaaksa afaan Oromoo tokko jira nama sadii namni isaan jaalataa ammoo isaan akkatti namni isaan jaalatu beekanii ijaan. Ijoolleen namni ni jaalataa haga namni si jaalatu beeytu baabaa na fixxee osoo na dhungattu siin jette. Na fixxee sheekha nama waa barsiisu tokko jechuudha hayyuu tokko namni ni jaalataa hanga namni isa jaalatu immoo ni beeku. Hoogganaa nama hooggansarra jiru namni ni jaalataa haga namni isa jaalatu beeku. Bakka tanatti khatti naa idaatu abbaa qabeenyaa namni hundi ni jaalata. Inni immoo hanga namni isa jaalatu beekuu dhabuu ni mala. Kanaaf wanni waan nama biratti jaalataman keessaa takka. Bareeda. Waan gaafa ijoollummaa hawwaa turtan hamman isiniif hin dhugoomin maali? Han dhugoomin. Ijoollummaa tiyyarraa waa sadii akka maleen hawwaa ture. Hin taatullee namni naan ja'aa ture. Anis inni taatiyyeetumaan itti deemaa ture. Waa sadeen sanirraa cufa siitu parsantii 10 irra jira. Kana jechuudha. Tokkoffaa ijoollee 100 ol hin barbaadu jechaatiin ture. Ilmaan. Amma parsantii 10 irra jira. Qabeenya sadarkaa tokkoffaa osoo biyya tanan ta'in akka addunyaatti warra akka abbaa qabeenyaa akka addunyaan lakkaawamu keessa ta'uun qabaa jeetiin baadiyyaa taa'ee. Darasummaa sa'aatima kitaaba qara'u jirta waan hin taane yaadini nama tokko anaa baala gaarii oofu jechuudha ambar tanaa miti addunyaa tanarratti sadarkaa addunyaatti abbaa qabeenyaa akka addunyaatti kurnaffaa keessatti lakkaawamaa jeetiin itti dubbadha. Safiinaan inna safiinata laa tajrii alal yabas waan jaanii jiraame dooniin bishaanirra malee deemti. Baala gaarii oofaa akkana hin ana malee namni sin dhageenyaan jee saabni kiyya sun du'e rabbi rahmataa godhuu fi annam tokkotti sinii mootummaan ifin minnaan jee. Akka waan ati abjoomuu kanaawu akka waan ati dilii dalee. Sadaffaa wanni an hawwaa ture takka beekumsa sanillee parsantii 10 irra gahee jeetii yaada waan ilmii shari'aa jechuudha. Ta lamadaa diinagdeedha. Ta sadaffaa ilmaanii. Ilmaan ammoo karaa sanii ta'uu baatellee ilmaan ilmaaniitiinis namni numa dabalaa bara. Abbaan kiyya ammoo ijoollee isaa yoo lakkooyin. Abbaan kiyya ijoollee 16 qabaa ilmaan ilmaaniitii wajjin mana 200 dabree 300 keessa jiramma. Ni jirammoo inni addunyaarra. Gamasiinis ilmaanuma kee kana utubdee rabbiin si gargaaree yoo si bara keesse ilmaan ilmaaniitiinis bakka san dabruu akka ati itti karoorfatte san dabruu ni dandeessa. Kanaaf waan dhooysaatiin rabbiin barakaa keessa sii kaa'uu fi tazaahira kanaan mul'attuu fi والجزاء العليا جان صدركار رأولي تقويا كأما غلطة ترجعوني ورين كين الرنده هن الرتويجون قرشي كمرة قرشي يبوا بافتي يبوا سجلت تندي بتويجومتي بركة ربين كيسة سيخنا أنفق ينفق عليك خني سيفين كنا تكو خني تي قدو سيخنني الرته نيجي بالامتحان بروس تكتي تخني تخنرتي دچا خداني دچا تربان دچا يبوا تربان غلطة سيجلش هن الرتويجون صدقة هوري خيتر صدقان إن إرفتو يجون بركات أخوته خيسة سيخايا ظاهرة خنتي أتوان كني تيفين تبيرا قدو سيخنا غلطة قدان الرس سيخفلا جيتشو دمالي مليون تكرر مليون كودن را مليون تكوير تسجل تندي سانومان بانا بر بكا إسنيبو سانفيرا خوني إجتي خنون قبتو قلبي تيكل كل فتى خنتي رب الرأي قتو مالي هي كاسي تو بيخون دنديسو ati dhoysitee asin dhibba oguu kannite dubbachuu baannaan achiin miliyoona sii kanna asin kuma oguu kannite achiin miliyoona akkasumatti gaa sadarkaan ta'e ta qabdu keessas baraka sii kaaya ta biraallee guddaa sii kanna boruullee galata guddatti sii kanna sadarkaa sadiitti jechuudha. Kanaafuu horiin sadaqaan horiin irriftu jechuun dhugaa shakkii takka illee hin qabne. Ifirrattis gartan. Ifirratti harkusa walumaan itti deemna. Hedduu bareeda. Naggaadee musliimaa hedduutu jira haa ribaa firraan eeyne waan kana shidda maal akkami haala kana wajji isin kanaan isin shakkoo osoo hin ta'in waan kanarra maal jettan? Ani naggaadee islaamaatiif wanni hin dhaamuuf dura imaamu Maalik akka jee tasaffaxtu kitaaba Allaahi falam ara aqbax min alribaa je kitaaba rabbii kana garagalcheetiin وهما قرآن ربي يكون هم يسيد بدو تريبا رحمتو أبي يجي نبي صلى الله عليه وسلم ربا انقصا
بدع وسبعون ترباتمي في وهي تقونسي قدونسي نما مسلمة مقابل ليسو تقونسي يون بكول جيجيريس أمة إفي نكاح قدتني أكجارتي توجين جراچو وجي توكوجي همين ربا نبينا كسد دبتي رسول الله عليه الصلاة والسلام الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس أكنمني مراتي سخراني لفان افتما ديمو قياك اما خان جيد دبتي واني ربا رام تنجرت ربا في والربا تنجدو مال تجرا غراغرم ما يو يتو متى فاجر برچو بيخو دبودا اما نغنين استرفين ربا نو مال ترفين ربا في نغد جدو ونجرو اكات مقفاتو والدبا يچو اكت ربا فدته خنيته فدتو في اكت نغد وام غرغرتو سن خنيته فدتوت والدبا ربا في حلال جدو اكاتا قفا والدبا بكم سانس نمني لبو في تنا قبو ددبه فدينا سنرا قبو ددبه خريبا خيس جيرو سدو جرا ربا خيس نما هدو جرا جيتي ياد لوغا لكم ايغا اما ترتيبه اما استك غزي برن الرايف قبوني والفاد مال غدو غبندو بكي ركون جرتو خسلا بيخو بكنا غدان جيرو خسلا هم بينه بكنا غدا جرا بكا ولجي جيرا بيتا لوغا نمني علمي براتي نغدو قبا لوغا نمني براتين برچو قبا درسلا بر فقها خيسا وصو بابا فقين قرين نغني حرام ورجي جرا نغنو مانون تو دورا حلالي حرام الدبرو قبا لوغا ايستي الربا خيسا غلا ايستي الربا خيسا بها بيخو قبا خناف ربان نمني ربا وغاجم بانكي كوفا خيستو ليك من خيساس نو جيرتي بزنس خيساس نو جيرتي نغد خيساس نو جيرتي خرا هدون جيرتي ناف نغادين برچو قبا ان يرو هدو ميديا روانين دبدو ونيني ميديا خيستي ني هفتي وصون خن سغنتا ميديا خيسا سنتي يرو هدو دبدو بابني بزنس اخون ربانا كمي ميديا الاسلام اما ميديا الاسلام خجان كسوچو خون وري بيجي الاسلام غرغدو قبو خسوچوس دميتا كيرو هندا واي حلالي في حرام ربا في والربانتين بانكي خيسا مالتو دوركا مالتو حلالي وانجو سغنتا خنا اوسو irratti hojjetanihi yaada juun qaba anu namarratti hojjechuu san niyyate fuldura itti jiru ra tokko why system islamic banking tahu muslimonni banki dhalarra bilisa qabachuu qaba keessaafu muslimni afaan kana dubbatu jechuudha warraaqsa amata sedi afur dhiyaatu gootanii wanni sun milkaa'ee kharaara mis banki akka itti dadhabdan sanitti jijjiiramni dhufu jira hunu amma amata fooyite ما شاء الله مالتو تاني بيتا اسنو رامس كيساني جرتني اما نوتي رامس انا ورامس ورا دابر راي دابو خيستي ورا قودا لينچا قبو سن غي غدا وان نمني دوي سندن ديني قبو سري صح امو مالي نرغي بانكي خيسو ونجرو علماء وان بانكي خيسي يرون بيتو وري بانكي خيسي